Unboxing del Huawei Mate X-T, el mejor plegable del año. Hey, ¿qué tal? Hoy tenemos algo muy especial, el Huawei Mate X-T, el plegable que está dando mucho de qué hablar. Vamos a ver si cumple con todo el hype. Desde el momento en que abres la caja, la experiencia es premium. Diseño elegante, pantalla que se despliega suave y sin esfuerzo. Mira eso, ¿no es una belleza? Pero no solo es bonito, también viene cargado con tecnología de última generación. Potente procesador, cámaras impresionantes y una batería que promete durar todo el día. ¿Será este el futuro de los smartphones? Déjame saber tu opinión en los comentarios.